Mari, sope sibenaken ibadah kebaktian online-ta, radu ras kita i bas pertoton. Ertoto kita. Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ikataken kami melala bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan, sebab i bas sada wari si sendah tetap itugu-tuguNdu kami, seh maka i bas berngi enda pe Bapa ipeatankenndu kami anak-anakNdu, guna banci muat bagin ngelai i bas ibadah online enda. Tuhan, ate kami guna banci ngelai Tuhan i bas berngi enda, guna banci idengkehken senina turang kami si ndauh arah kami nari. E maka Tuhan, Kam si masu-masu ibadah kami i bas paksa berngi enda, terkhusus pe Bapa, man serayanNdu pendeta kami, si ngelai i bas peken anggurNdu i bas paksa enda pe, Kam si mperlengkapisa ia, Tuhan. BereNdu gegeh, kesehaten, kengasupen, guna banci ncecarken kerna kata Tuhan. Kerina persikapen si enggo ibahanna pe Bapa si masu-masusa, segelah kerina enda Tuhan, banci terakap man kerina kami anak-anakNdu si ndengkehken kerna kataNdu i bas berngi enda. Kerina kami si muat bagin i bas ngelai, i bas berngi enda pe Tuhan Kam si masu-masusa, i bas pelayanan Moria Runggun Simpang Enem pe, Kam si mpegegehisa kerina senina Moria kami enda Bapa, segelah ia pe kari banci ka ipersembahkenna puji-pujinna guna mpermuliaken gelarNdu si badia. Enda kami Tuhan, ingan enda pe isehken kami kempak Tuhan, tek kami Kam si masu-masusa, gelah banci jadi ingan kami si nyaman guna banci ndengkehken kerna kata Tuhan. Enda toto pengarapen kami Bapa, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari si reh enda. Momo Minggu 21 Juni 2026. Sada. Teremna si ngikuti kebaktin Minggu i Jepang via Zoom 60 kalak, live streaming 120 kalak, kolekte 2.400.000 rupiah. Si peduaken, petugas kebaktin wari enda Runggun Simpang Enem Kabanjahe. Minggu si reh, pengkhotbah Pendeta Krismas Barus, petugas Runggun Kabanjahe Kota. Kolektenta kari si iban bagi minggu si lewat, emkapken melalui QRIS. Bujur man banta kerina, enda momo. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda si bengketi me Minggu Pendahin, Etika Kerja, si mpersingeti kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Selaku aron Dibata, kita itepa guna ngusih pendahinNa, lako njagai, dingen mpekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si maba kejuah-juahen man tinepaNa. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta bage pe nandangi doni enda. Dibata erngena ate kempak kalak si erdahin alu tutus. Kekelengen ni Tuhan, si bengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata, si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 217, 1 ras 2. Meriahlah ukurta. Nai-nai nari genduari sepagin, ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Dage nari pujilah Dibata, si ingan min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajan jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagin, ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. I bas gelar Dibata Bapa si ndilo kam erdahin guna ngusahai ras njagai doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren gelah man bandu, gelah ngasup kam erdahin alu mehuli. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Dibata Bapanta e erdahin kap guna nepa doni enda, e maka kita pe arus erdahin. Sipuji Tuhan arah ende-endenta. Mari sibelasken kerna pujin nandangi kiniulin dahin Dibata alu responsoria. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Bena-benana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli, isikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang i langit, guna netapken suari ras berngi, si jadi tanda bena wari, bulan, tahun ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu. Dibata nepa erbage-bage sinuan-sinuan, rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna dilaki ras diberu, ijadikenna guna ngusahai, njagai ras mpekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepana, tuhu-tuhu mehuli. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu. E maka idungi Dibata kerina dahinna janah iserapkenna sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuna kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan i bas kerina pendahinna si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli. Anah kita ngendeken ende-endenta. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kam alu erban kam sentudu ras tempasna. Jenari isuruhna kam jadi temanna erdahin, guna mpekena-kena doni enda. Kai nge ndia si idahndu i bas pusuh ras perbahanenndu, tandana kam sentudu ras tempas Dibata? Mari kita paksa teneng. Kai tandana kita tempas Dibata? O Tuhan, megati kami lupa maka itepaNdu kami sentudu ras tempasNdu. Janah idilondu kami erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng atendu i bas pendahin kami. Megati lanai idah anak jabu kami rupandu i bas kami. O Tuhan, alemi kal kami. Pusuh ras perukuren si uga nge si idapeti Dibata i bas kam. Idapetina nge ndia pusuh si tetap ngukurken si mehuli, lebih asa keperlun dirinta. Idapetina nge ndia pusuh perukuren ras perbahanen si mehuli, paksa teneng sibenaken. Idapetina nge ndia kiniteken si tutus i bas njagai tempas Dibata si lit i bas kam? Marilah siakuken kekotenta man Tuhan, nintalah dage. Kenca sigejap kekotenta i adep-adepen Tuhan, mari dage sipindo gegeh i dur Dibata nari arah ende-endenta. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina si ngakuken kinilangasupenndu nina. Tapi si pentingna kal daramilah lebe kinirajanNa janah dalankenlah si ngena ateNa, maka icukupiNa kai si perlu man bandu. E maka ola aru atendu kerna wari si pepagi, sebab si pepagi lit denga ka nge si man ndelenken. Labo pedah itambahi kiniseranndu si sendah alu kiniseran si pepagi. Mari siangkatken pujinta man Tuhan arah ende-endenta. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si petenengta. sope si ngoge kata Dibata si dengkehken kor i bas Moria Runggun Simpang Enem Kabanjahe nari. maka bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, Kuan-kuanen pasal 6 ayat 6 seh ayat 11. Kuan-kuanen pasal 6 ayat 6 seh 11, kuogeken jenda nari, katana bagenda. O kalak perkisat, perdiatekenlah perkis, janah erlajarlah i bas ia nari. Perkis la lit pemimpinna, la lit mandurna, la lit si njagasa. Tapi erdahin ia, pepulung nakan tupung paksa lego, guna pangan tupung paksa perudan. O kalak perkisat, asa kai nari dekahna kam medem-medem saja? Ndigan ndia kam keke? Nina, "Kentisik saja aku medem, cirempu aku, janah pekesahken kentisik saja." Tapi tupung ia tunduh, rempet reh kemusilen nindih ia, desken pengerampok si ersenjata. Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu i bas wari si badia sekalenda. Kami si i jenda ras raduken teman kami, si lit i bas Zoom, bage pe teman-teman kami si lit i bas negara Jepang, si ras kami i bas via Zoom enda. Malem ate kami lit wadah kebersaman kami, Bapa. E maka sura-sura kami, i bas kebersaman kami e tambah energi kami, tambah sukacita kami, tambah ka pengertin kami. Sebab kataNdu e, e kal ngenca tumpuan kami, si ergegeh erkuasa. Em senjata kami tupung paksa ndalani kegeluhen. E maka bereken man kami kengasupen guna ngantusisa. Gelah dat kami maknana, jenari ngasup kami ndalankenca. Ialoken kami kataNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si enggo itetapken gerejanta i bas minggu enda si jadi bahan khotbahta e mekap, 1 Tesalonika 4 ayat 11 ras 12. 1 Tesalonika 4 ayat 11 ras 12, kuogeken jenda nari, katana bagenda. Usahakenlah nggeluh alu tenang. Ola campuri perkara kalak si deban. Janah erdahinlah guna keperlunndu bagi si enggo ikataken kami man bandu. Alu bage mehamat me man bandu kalak si la tek man Kristus Jesus. Jenari la kam perlu ernalem man kalak si deban kerna keperlunndu. Terjeng jenda. Mejuah-juah man banta si jenda lebe. E maka mejuah-juah man bandu teman kami si ikut kebaktin i bas Zoom subuk Indonesia, bage pe i negara Sakura ya, negara Jepang. Salam sehat man bandu. Janah temanta i bas wari enda erdahin guna keperlun nggeluh. Minggu Etika Kerja ini sangat konteks dengan kam. Dengan kam yang ada di, ya, kita kerina lah ya, sangat kontekstual, tapi persentasina mungkin lebih konteks lagi teman-teman kami, agi kami, turang senina kami, si lit i negara Jepang. Reh nina kade-kade, "Ja nakndu ndai erdahin?" Jawabna, "Jepang." Aku tidak tahu bangga atau bagaimana orang tua kita. Si penting, aku dat aku makna Minggu Etika Kerja ini sangat connect sekali dengan kita kerina lah, tapi khusus kam. Engkai maka bage? Karena erdahin kin enda erbahanca kita seperti ada gitu loh. Being. Kita ada karena ada kerja. Tapi ketika ditanya seandaina lah, sungkun kita adi banci la erdahin dat sen. Kita erdahin? Ini kan tantangan pertanyaan saya ini. Seandainya kita dapat uang tanpa kerja, apakah kita bekerja? Oh. Itu kan tantangan tuh. Ini paradigma yang harus diperbaharui. Sama dengan kam kerina turang senina kami, si lit i bas ingan si ndauh. Seandainya aku dapat seperti ini, apakah aku sampai ke Jepang? Ini koreksi, refleksi, dan masukkan ke hati, saya bilang, teman-teman, agingku ada agiku sini, banyak sini. Permata ada juga yang sudah menikah, ya. Tapi perlu kal kuakap kita berefleksi. Piga wari nge kita ngasup la erdahin? Boleh. Boleh kita refleksikan. Mulai minggu ini, cubaken kita tunduh, ambil cuti. Yang kerja ambil cuti. Coba min, berapa hari kita mampu tidur? La kita ngasup, mis kita awaken maka tehndu. Jadi secapek-capeknya kerja, jauh lebih capek tidak kerja. Kenapa? Karena memang di darah ini, waktu Adam Hawa itepa Dibata, memang langsung ada di dalamnya konsep kerja. Sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, gelah ia ngusahai doni enda, nina. Jadi sebenarnya dari sejak semula kita dijadikan, kita ini orang kerja. Kita orang kerja, teman-teman, turang senina. Makanya susah kita nggak kerja. Aminna pe sedekah enda siakap latih erdahin, ndauh kal latihen la erdahin. Gitu. Itu satu. Yang kedua, kalau dari segi teologia, kerja ini adalah alat Tuhan memberi berkat. Adi la arah erdahin, arah ja dage Tuhan masu-masu? Amin pe nina Mazmur 127, kalak ipasu-pasu Dibata sanga medem. Cubaken dage medem kita lalap. Tah kai ngkari reh? Si reh perpalu, kan gitu ya kan? Perpalu si reh. Jadi itu konsepnya begini, beda lagi tuh ya. Kalau yang itu beda lagi. Jadi konsepnya itu, ula ka min siakap perban kita erdahin maka rulih, itu maksudnya. Ola ka kari siakap perban aku erdahin, banci kugegehi, bukan begitu. Itu lagi konsep yang itu. Langa ditunduh jelma pasu-pasu, ngapainlah kita ini? Ngapainlah kita ini? Itu dia ya, teman-teman, turang senina. Seh-seh kam ku Jepang ena erdahin. Luar biasa. Itu yang kedua. Jadi cara Tuhan memberi berkat atau sarana Tuhan memberi berkat adalah dengan kerja. Itu dia ya. Jadi jangan susah kam. Yang ketiga, Yang saya dapatkan dengan kerja adalah, sorry untuk semuanya. Kerja ini menjadi predikat manusia untuk dihargai. Ban dahinna ia merga. E maka adi lit kalak erjabu umpamana. "Ih, erjabu ate anakta ndai," nina umpamana. "Ih, kai dahinna?" nina mis sungkunna, "Kai dahinna si ngempoisa?" nina. Karena dahin ini adalah predikat yang disematkan ke kita, yang membuat kita berharga. Jelma si la erdahin la merga. Sorry lah ya, teman-teman. La merga, gua gia nindu ya. Reh buena dahinna, reh ergana jelma. Makanya kami yang teman-teman kami, agi-agi kami, kakak abang semua yang ada di Jepang, kam kerja sampai ke sana, itu predikat di kam itu ada disematkan itu. Janakndu ndai Jepang, kayak gitu loh. Erkai erdahin. Lang adi man medem kam jah, ai labo kam merga gitu loh. Ban erdahin maka jelma merga. Ah, itu. Ena mia gelah enggo sieteh ya. Karena kam kerja di situ, kam mahal gitu. Bangga orang tua gitu. Ntah uga kal gia pendahinndu jenda agingku kerina kakak. Ena mia ntah uga gia lang dah kam banyak juga teman-teman si erdahin di luar Indonesia yang kami temui bage dah kam. Ya, cukup latih nge, latih. Paham saya. Enca orang tua i kuta la ka bo tehna akapndu latih bage. Aku ngapuli sekalian enda. Ya, karena aku paham, aku tahu. Tapi aku tidak tahu juga orang tua kita. Semogalah ya. Semoga keleng atena ras atendu ulihndu encari. Lang adi sistem kerja di Jepang, kerja di Cina, kerja di Amerika, kerja di Indonesia. Sistem kerja i kutandu ena enggo paham kal aku bagela. Sudah paham kita. Cukup latih. E maka keleng atendu ulihndu encari. Perban isematken si mehuli e man bandu turang senina. Ola kal lasam pagi. Waktu kam mulih lit ulihna. Sebab guna si e kam ndauh kal erdahin. La kal ngasup negaranta enda, sentabilah ya. Entah siapa yang mendengar saya ini. Kalau ada sinergi bolehlah kita bangun. Aku dah kam bas ukurku e berkecamuk situhuna. Kai berkecamukna? Lawes anakta enda kuta si ndauh. Ada ke Taiwan, ada ke Penang, ada ke Jepang. Begini ini udah banyak kalau ke Jepang ya. Ada lagi ke Thailand, Singapura. Tahu kam, jah ia deba ia njaga orang tua, deba njaga ternak. Aku nggak tahu siapa yang salah. Di sini ditinggalkannya ternaknya, dijaganya ternak di sana. Di sini ditinggalkan orang tua, dijaga orang tua di sana. Inilah kerja dan aku tidak tahu mengadu ke mana dan inilah realita. Kenapa? Karena di sini tidak mampu terbayarkan. Tidak mampu terbayarkan. E maka je dah kam, aku la kuteh ku ja pe ngerana, e maka ngerana nge ja dahinku enda. Ku ja pe la kuteh ngerana, si penting ndarat bage saja. Bage denga keadaan negaranta, bangsanta, bage kal me maka tingkahndu ndauh ku jena 7 jam. Terakap sitik bedana te bage. Itu yang terjadi. Jadi etika kerja ini bagiku ini pertobatan, pencerahan. Dan kalau di sini, kenapa dianggap ke ladang itu la erdahin? Kai dahinna calon kelandu ndai? Kai kal pe labo ku juma nina, nina ise la erdahin ku juma. Pala ku juma ku rumah, seh juma ku rumah, seh rumah ku juma, pala bage. Ai erdalani gelarna. Ini pola pikir yang harus dibaharui lo. Teman-temanta agi-aginta e lit nge ku juma ia Jepang ndai erdahin e. Tapi galang ngalokenna. Kenapa di sini enggak? Karena di sini tahu kam, rezekina, rezeki dari langit. Kapat apa dari langit? Tergantung cuaca. Maka tergantung erga. La banci tergantung petanina, la banci. Kan begitu. Maka akap kalak ku juma e la erdahin, padahal ndarat sira-sira si ku juma e maka tehndu. Erdipu ligungna enda mulih juma nari. Em la erdahin. Kenapa tidak? Inilah problema adi sikataken kerja, nin erdahin. Saja la idah menghasilken ban mejile bage erbuah sinuan-sinuanna la kena erga. Kerah ayo nai, kerah tukul-tukul nai. Ciang-ciangen ras ayo wai pe ciang-ciangen kira maka teh. E kak maka rendah kal siakap kalak ku juma e, langke ka maka rendah. Cubaken min sentabilah ya, kalau kubandingkan dengan negara-negara teman-temanta si erdahin en, Sakura, Jepang. Adi jena pertanian, ini sudah pasti gitu hasilnya. Belanda, tulip. Saya pernah berhenti di kebun tulip itu. Suh, jorena to. La lit idah je kalak erdahin. La idah. Maka ninku jo, ih, mantap kal. Baris ini warnanya ini, baris ini bagi banna kin tulip ah ndai. Enca kueteh Seberaya pe lit nge turah bunga, labo pernah kalak ngenen pe je. Uga kin nai pertanian bagi lalap sehasa gundari. Capeknya minta ampun, hasilnya kurang. Kita dendu la kenca lako wortel, traktor. Bagi ngenca sieteh. Traktor, rrrr, na kuju. Benggal. Ras piah jelma nai kera benggal. Kalakah la lako jadi saus, nina. Jadi manisan, nina. Kita la sieteh. Aku nggak tahu siapa yang bertanggung jawab ini. Sarjana ai kerina gitu loh. Ayolah, naikkan adrenalin, kaula muda. Erdahin kam jena agi erlajar kam jena, mulih kam buat pembaharuan di sini. Tutus atendu erdahin jena, sebab arem keperlun geluhndu. Mungkin bukan hanya keperlun geluhndu, keperlun geluh keluargandu pe enggo ban. Salut sama kam, bangga sama kam. Jangan pernah letih, semangat terus. Semangat terus agi, kaka turang. Sebab kam ku jena, labo man bandu ngenca yakin kal aku e. Tah man agindu, tah man orang tuandu, tah ise deba cirawis bas baranndu e, aku seh kal aku yakin. Tah labo mbarenda sura-surandu ku jena, tah kuliah nge mbarenda sura-surandu. Bagem semangat kam erdahin. Usahaken semampundu, maksimal ban. Belum selesai hidup ini. Kerjakan yang bisa kam kerjakan. Ada target yang mau kam lakukan. Erlajar kam jena, gelah beluh kam pagi mengimplementasikan bas inganta i jena. Inilah orang-orang kerja. Kam orang kerja bukan karena terpaksa, tapi memang mau mengaktualisasikan dirindu ras kemampuan. Ntah uga gia ceritana datndu bosndu jena, teman. Ai, aku sekalian nge perban enggo jumpa ku ras teman-temanta si bas piga-piga negara kerna bagi kam ai dahinna. Ntah latih gia akapndu bage ndai bagi si kuataken ndai. Janah labo keperlunndu ngenca iukurindu. Padahal jenda nina kerina jelma harus erdahin guna ngukuri keperlunna. Kam di situ sudah maju selangkah. Keperlun geluh jabu pe nggit kam ngukurkensa. Ada yang mengalah, ada yang kerja keras supaya dapat lembur, terakap kariman kirimenken ku kuta. Ntah bage gia gundari situasina, aku yakin percaya, kam pasti berhasil kelak. Karena proses tidak pernah tertipu dengan hasil. Kam pasti berhasil. Kam sedang berjuang di situ, harus ada target. Janah katakenna memang jenda harus kam tenang nina. Hidup tenang, hidup tolong pilih bahagia, karena bahagia adalah pilihan. Bahagialah kam ndalanken dahinndu e bage. Sukacita kam menjalankannya. Supaya tidak ada beban. Kan gitu katanya tadi, usahaken kam tenang nina. Janah la padah urusi kal, la padah campuri kal urusen kalak nina, kam tah lanai bo sempat jena. Kami jenda sempat denga kakak maun ncampuri radan kalak e. La lit dahinna. Memang si la lit dahinna e, lalap kal merananken da kam. Kai-kai je campuri. Kai je campuri adi kam jena tah lanai bo. Kuakap lanai bo lit kesempatenndu bage, sebab jena jam 7, jam 7 gitu loh. Adi jenda deh kam banci ia adi kuta-kuta, ku juma ndai atena jam 8 ngadi bas rumah teman. Enggo je man ciger bage, banci bage. Jena mak jage banci bage, mis mulih. Asal jena bage, adi jah banci bage. Jujungna engka ragana. Man belo kita kade, man belo. Enggo asa ciger, man ita nina dung man udan. E maka rumah teman ndai nari nge ku rumahna mulih, bage gulen kal pe lo terbuatna. Ai maka nina, lau padah campuri kal urusan kalak nina. Si nggit ncampuri urusen kalak, mama lit dahinna. Namia. E maka, bage kin nina ndai, orang kerja memang tidak ada waktu untuk yang lain. Betul begitu. Orang yang sering bekerja, dia nggak akan mencampuri urusan orang lain. Dia hidup tenang, dia hidup bahagia, dia pilih kerja gitu. Nah, itu bagus. Em ate Dibata kekelengen Tuhan. Adi bage nina, ulihna orang kerja adalah mehamat kalak bandu. Itu kin. Itu. Adi kalak erdahin, igelari si erdahin. Dah kam, si erdahin bukan di gereja ya. Karena di gereja kan ada si erdahin kan. Ise nge calon kelandu ndai? Ih, ia si erdahin bas bank. Bage umpamana. Si erdahin e merbanca ia nai. Mehamat kalak bandu nina. E maka si ku juma ndai pe bage dah kam lit kang bas klasis kaban jahe tiga panah enda. Lanai ia merhat pe jadi PNS. Sebab bas kuta nari maulah kerina. Gundari si erdahin ningen e, ku juma pe adi erdahin ia, oh, top. Maka si erdahin ningen e, si bekerja keras. Kerja pakai otak, kerja pakai hati, kerja pakai otot, kerja pakai Tuhan. Pasti sukses. perpaduanna kerina, semua bekerja dalam diri kita, kita pasti sukses. Maka agi kam gundari beda nilaindu perban kam enggo pernah erdahin i bas negeri temantena. E maka adi mulih kam pagi, bedalah cara kerjandu. Lo kari seh jenda seri kam. Ih, enggo cilaka kal. Seh jenda pulang habitan. Bage ula bage. Cikura main. Lang. Kek mana kam kerja di situ, pelajari, bikin jadi habitatndu. Your habit bagela. Seh kam jenda lakukan, pasti ada perubahan. E bage me ia. Jadi Tuhan si masu-masu kita kerina, semangat kita erdahin, pasti diberkati Tuhan. Tuhan memberkati ras kita ertoto. Bapa i Surga, bujur i bas kataNdu, Tuhan. Ajarindu kami, berekenndu kami refleksi bahwa kami harus erdahin dan kami memang bekerja. Tapi terkadang kerja itu menjadi beban. Padahal tidak bekerja jauh lebih capek. Sampati kami, Tuhan, gelah ngasup kami ngergai kerja, ngergai dahin. Semangat kami menunjukkan hal yang paling maksimal, sehingga kami beroleh hasil yang maksimal. Em harapen kami, Bapa. Tek kami, kami enda ijadikenndu jadi sarana pekerjaan-pekerjaan Tuhan i bas doni enda. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka, sidengkehken ka ende-enden pujin arah Moria Runggun Simpang Enem. E maka, siterusken me kebaktinta, terpuji Tuhan arah persembahen Mars Moria si ibabai Moria Runggun Simpang Enem. Seh me kita ku bas persembahen, persembahenta tetap bagi biasa, kiris, si enggo isikapken moderamen GBKP. Kata Dibata si jadi palas kita nehken persembahen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Janah ta pepulung persembahen, arah kiris, siangkatken ende-enden pujinta man Tuhan. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ermulia Kam arah kami nari, Bapa, sebab si lit i bas kami e kerina ialoken kami i dur Kam nari. E maka ipersembahken kami sada bagin man bandu, Kam si masu-masusa. Gelah enda jadi alat bukti bahwa kami erpengaku, Kam kap Dibata si mpekena-kena kami. E maka ertoto kami bas paksa enda. Nandangi peribadahen pos pe i Jepang, Tuhan memberkati, gelah tetap semangat kekelengen kami enda. I bas ia ngikuti kebaktian, i bas ia ndengkehken kataNdu, bersatu dengan sesama dan bersatu dengan Tuhan, walaupun sampai saat ini masih via Zoom. Tapi kami yakin percaya ketika kami satu hati, kami bakal bisa bersatu i bas paksana pagi. Tek kal kami kerna si enda, Bapa. E maka totoken kami teman kami kerina si lit i bas negara Jepang si erdahin, Kam si mereken kesehaten man bana. Bicara latih gia akapna bas pendahinna, datkenna dengalah keriahen ukur. BerekenNdu kesehaten man bana, kepatuhen i bas ndahiken dahinna. Gelah maksimal ia kerina erdahin, sehat-sehat ia i bas ingan si ndauh. Gelah i bas ia ndahiken dahinna, igejapna Dibata si nemani ia. Dibata si ngaturken kegeluhenna. Lenga keri bekas penjujurindu man bana, Bapa. Erdahin denga Kam tep-tep paksa. E maka bicara kai pe rencana-rencana si enggo rencanaken kekelengenndu enda, Kam si masu-masusa, gelah seh kal pagi sura-surana. Bagem harapen kami, Bapa. I bas ia ndahiken dahinna, nadingken kuta kemulihen, nadingken negara kami. Lit me sura-surana, seh kal kerina sura-sura kekelengenndu enda. Kam si nampati ia, Kam si mpekena-kena ia, si mereken kinisadan arih, kesatuan hati, gelah banci sada, satu hati ia ras teman-temanna erdahin pe. Ntah uga gia idapetina inganna erdahin, berikan mereka tabah, berikan mereka kekuatan, berikan mereka sukacita, supaya dengan sukacita inilah mereka bekerja. Jenari nge maka banci reh pasu-pasu e si rehna i bas Dibata nari. Semakin banyak mereka bekerja, akan semakin banyak hasil yang bisa mereka dapatkan. Bage me harapen kami, Tuhan, endesken kami kerina kekelengenndu enda ku bas adep-adepenndu. Dibata si pekena-kena ia i bas ingan si ndauh enda, gelah la akapna ia sisada, tapi lit kap temanna. Jadiken teman-temanna si lit i sekelewetna, orang-orang yang ada di sekitar dia menjadi teman bagi dia, menjadi teman bagi dia dalam menjalani kehidupan. Seh maka tidak terasa kehidupan ini sudah dilalui saat-saat ia nggeluh, ia erdahin i bas ingan si ndauh. Bage me harapen kami, Tuhan, nusur man bana KesahNdu si Badia, gelah malem atena. Kerina orang tuana pe, keluargana Tuhan memberkati, ntah i ja nari gia ia rehna. Tuhan si masu-masu kerina, gelah sehat mejuah-juah, tetap ia ersada i bas gemgemen Tuhan. Kami kerina si pulung enda pe Tuhan memberkati. Sehat kami kerina, tetap kami semangat. Gelah dat kami nanamna, dat kami ulihna, uga kin kalak si erkemalangen man bandu. Moria Runggun Simpang Enem, Majelis Jemaat Runggun Simpang Enem, Tuhan memberkati. Tim ibadah semuanya, IT, Tuhan memberkati, sehat-sehat, tetap semangat i bas pendahinna. Bage me harapen kami, Bapa. Tek kami begikenndu kami bas wari enda. Endesken kami geluh kami ku bas tanNdu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. E maka siujungi kebaktinta, sibelasken perpadanenta. Ingetlah maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Erpadan kami, Tuhan, ngendesken diri kami jadi pasu-pasu arah pendahin kami. Manusia itepa Dibata guna njagai, ngusahai ras mpekena-kena kerina tinepa Dibata. Erpadan kami, Tuhan, endesken kami diri kami jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Ipake kami wari-wari gelah idah doni enda pendahinndu i bas pendahin kami, alu njagai, ngusahai, ras mpekena-kena kerina tinepaNdu. Sipepaguhi perpadanenta ras Tuhan, alu ngangkatken ende-endenta. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palas tanam pati, em ate mekuah, musi Tuhan Yesus, Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu, daramilah lebe kinirajanNa, janah dalankenlah si ngena ateNa. Maka icukupina kai si perlu man bandu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Mari situtup kebaktinta alu pertoton, ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur ku adep-adepenNdu si mbelin Tuhan, sebab i bas berngi si sendah enggo dung kami ngelakoken kebaktin. IpeatankenNdu kami kerina anak-anakNdu guna banci muat bagin i bas wari enda guna banci ngelai Tuhan i bas kebaktin online enda. Ras pe Bapa, enggo ka kami ndai ndengkehken kerna kata Tuhan. IajariNdu kami, Tuhan, segelah kerina talenta si lit i bas kami pe banci ipakeken kami, erdahin kami guna si mehuli, ras pe banci arah pendahin kami ielai kami Kam, Tuhan. Bujur Bapa i bas kata si enggo iberekenNdu man kami, arah kemahenNdu pendeta kami. I bas si enda, Tuhan, Kamlah tetap si mpegegehi pendeta kami i bas pelayanenna, Bapa, segelah ia pe semakin luar biasa ngelai Tuhan, selaku nande, selaku ndehara, selaku pelayan Tuhan, Kam tetap si ngarak-ngarak ia, Tuhan. Kam si mperlengkapisa ia, Bapa, segelah tuhu-tuhu, Tuhan, banci ersaksi i bas kerina dampar kegeluhenna. Pasu-pasuNdu jabu kemahenNdu, Tuhan, pendeta kami, segelah arah kegeluhenna pe, arah jabuna pe, Bapa, tetap ngasup ia erberita kerna Tuhan. Kam tetap si mbereken gegeh, kesehaten man bana sada jabu, raduken ka pe ras kerina anak-anak si enggo ipelimakenNdu ku tengah-tengah jabu serayanNdu pendeta kami, segelah kerina anak-anak pe, Tuhan, banci sehat mejuah-juah, ras pe i bas ndalani kegeluhenna, Bapa, i bas ndalani pendidikenna, Tuhan, banci iikutina alu mehuli. Kentisik nari pe, Tuhan, sirang mulih ka kami arah ingan enda, Kamlah tetap si masu-masusa kami, segelah banci tetap kami sehat mejuah-juah nadingken ingan enda, jumpa ka kami ras keluarga kami lit i bas mejuah-juah pe. ras pe Tuhan man senina turang kami si lit i bas kuta si ndauh pe, i bas negara Jepang, Kam tetap si masu-masusa, segelah tetap ergiah-giah ukurna i bas ndalani kegeluhenna Tuhan, iandalkenna Kam i bas kerina dampar kegeluhenna. Bujur Bapa, i babo si e kerina Tuhan, alemindu salah dosa si nibahan kami, segelah metunggung kami igelari anak-anak Tuhan. Enda toto pengarapen kami Bapa, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Terima kasih pelayanannya, Pendeta. Ke mana kutaruh?